इंडिया में आज हर तीसरा अडल्ट बॉडी स्टिफनेस, नी पेन या बॉडी पेन से स्ट्रगल कर रहा है। ऑलमोस्ट नो फिजिकल मूवमेंट, लॉन्ग सिटिंग आवर्स एंड हैवी स्क्रीन आवर्स, ये सारी हमारी लाइफस्टाइल बन चुकी। आज शायद आप और मैं आज इसे इग्नोर कर रहे हैं, बट ये लॉन्ग टर्म में हमारे लिए बहुत बड़ा प्रॉब्लम है। और जब प्रॉब्लम तो तब आती है कि जब हमें ये सब रियलाइज़ होता है, या तो हम पेन किलर्स और क्विक फिक्सेस के लिए जाते हैं, जबकि हमें ज़रूरत तो हीलिंग और लॉन्ग टर्म थेरेपी की है। एंड व्हाट इफ आई टेल यू कि ये थेरेपी वाटर में आप एंजॉय कर सकते हो? यस, वी आर टॉकिंग अबाउट एक्वाटिक थेरेपी। वेलकम एवरीवन टू ड्रीम्स ऑन व्हील्स, जहां हम सिर्फ सक्सेस स्टोरीज डिस्कस नहीं करते, बट ऐसे सॉल्यूशंस लेके आते हैं तो प्रैक्टिकल लाइफ में इंप्लीमेंट कर सकते हैं। आज के एपिसोड में हम सिर्फ ये नहीं डिस्कस करेंगे कि व्हाट इज एक्वाटिक थेरेपी, हम ये भी डिस्कस करेंगे ये किन के लिए है, कौन से कंडीशंस में यूज़ किया जाता है, कैसे ये ऑपरेट होता है, और मोर इम्पॉर्टेंटली आज की हमारी इस स्ट्रेसफुल लाइफ में इसकी इम्पोर्टेंस और भी ज़्यादा क्यों बढ़। और आज हमारे इस इम्पॉर्टेंट कॉन्वर्सेशन में हमारे साथ जुड़ रहे एक ऐसे एक्सपर्ट जो है इंटरनेशनली सर्टिफाइड एक्वा फिजियोथेरेपिस्ट। सो अगर आप हेल्थ, हीलिंग या कुछ मीनिंगफुल सीखना चाहते हो तो दिस पॉडकास्ट एपिसोड इज फॉर यू। लेट्स वेलकम आवर गेस्ट एंड डाइव इन टुडेज एपिसोड with Dr. Chandni Mehta, the founder of Aquamax. I think you are the first person from your family जिन्होंने ये aqua physiotherapist का line चुना है. I mean, do you have someone from your family? No. So yes, I am the first one into Medico. I can say I have all the engineers in my family, and pursuing physiotherapy since long was my dream, because just going back, no one knows that I was always in my surroundings was always with the doctors. I mean the orthopedic surgeons and their kids and all. So that was always a motivating factor for me, that healing is also very important in everyone's life. So that's how it all turned my journey into physiotherapy. Amazing. आपने just बोला you were surrounded by the doctors, but अभी हम देखते हैं तो डॉक्टर्स में भी there are multiple fields when it comes. आपने particularly physiotherapist क्यों choose किया? Because ये field is not too much known in India. If you see, people are not too much aware about it. Yeah. तो क्या reason था कि सिर्फ आपने aqua physiotherapist ही choose किया? Originally I am a physiotherapist first, and then did an advanced course for aqua physiotherapy. But physiotherapy is something which always drives me, that healing the patients without medicines. I mean, as you are aware that we are not supposed to prescribe any medicines and all, and we see to it that we can give them a pain-free life without any dependency on the medicines and everything. So that always drived me, that the healing, or with exercise we are reducing the pain without medicines. So that's what my journey started with physiotherapy. That's an amazing purpose of yours. हम देखें तो हमारे भारत के पुराने ग्रंथ में भी योगा में भी मतलब ये सब पॉसिबल होता है कि हम योगा, ऑफ कोर्स इट टेक्स लॉट ऑफ इयर्स, कि योगा करने से भी हम ये सारे पेन से रिलीफ कर सकते हैं ना, लॉट मोर बेनिफिट्स. तो हाउ इट इज डिफरेंट इन केस ऑफ एक्वाथेरेपी? Yeah, so combined with aquatherapy and physiotherapy, I don't say that it's always a holistic approach. When it comes to physiotherapy, there is also a part of yoga that you also should take care of. पार्ट ऑफ न्यूट्रिशन भी होता है कि सिर्फ एक्सरसाइज करके या फिजियोथेरेपी करके बेनिफिट नहीं मिलेगा हमें. वी हैव टू सी टू इट दैट वी गेट अ बेनिफिट फ्रॉम द डेफिशिएंसी, मे बी योर B12 deficiencies or D3. We should be optimally taking it from the natural nutrition also, your proper yoga like meditation and all, your physiotherapy exercises, which is very important for your strengthening of your joints and all. And then comes aqua physiotherapy, right? Okay. So aqua physiotherapy is a very smarter move, I should say, in this advanced generation, where in a very short span of time लोगों को बहुत अच्छा results चाहिए. तो aqua physiotherapy से टाइम उतना ज़्यादा नहीं लगता है. Yeah, so it's a very smarter move, I can say, where कम समय में we can give a better result.
compared to the land therapy, but not denying the fact that it's always a combination therapy. That हमें land therapy और aqua therapy combination में जब हम करेंगे we can always give a better results. So एक है कि अगर दोनों का मतलब आपने जैसे कहा कि combination करेंगे तो we can definitely derive the better results. But for our general audience to create an awareness and to educate them, what is aqua physiotherapy? ये concept क्या है और ये किसके लिए सबसे ज़्यादा beneficial है? So aqua physiotherapy, the name itself derives that हमें एक्सरसाइज है जो पानी में करना है, राइट? एंड basically we see to it this is always guided by a physiotherapist. It's always one-on-one sessions. And why aqua physiotherapy, which is very important because we offload the weight on the joints. हम सीधा पानी में जाते तभी हम हल्के हो जाते हैं. We offload the weight, right? Because of the buoyancy and the hydrostatic pressure, we become lighter when we are in water. Right? So we can be lighter as like how we are in a space. There is no gravity which is acting. So that's a very beautiful principle of water where we can see that हम इसको rehab में जैसे suppose post surgery है, the patient who has a fear of fall, does not have balance, तो ये सब चीज़ों को लेके it's a very safe environment of exercise. And starting from a children, from a 2-year-old, 1-year-old kid से लेके till a 90-year-old patient can be in the water, right? Because there is no fear of fall. We are offloading the weight on the joints. So where pressure हमारे joints पे हम कम हो जाता है और हम effectively exercise कर सकते हैं. So water therapy या aqua therapy का ये एक बहुत important point है कि when we are into the area of water हमारा वहाँ पे pressure कम हो जाता है. We offload the weight. हम जो joints पे pressure हमारा कम हो जाता है and inner way हमारी strength भी बढ़ती है. The reason is because of the pressure, the hydrostatic pressure, we are surrounding with water from all the sides. So that's where we push the water and walk. Without any weights on your joints, like without loading your joints. So that's a very beautiful concept of water. And when it comes to aqua physiotherapy, I can say that it's a temperature controlled water. It's a warm water pool. It's not something where we exercise. Initially, if anyone wants to start, because India is a very it's not a cold environmental temperature, and that's where we don't have many temperature controlled pools available in India. But the therapy pool is termed as a warm pool basically, where to reduce the pain, reduce the stiffness in the joints and all, it's more beneficial. बट अगर बात करें कि अगर किसी को पानी में जाने से बहुत डर लगता है, दे आर नॉट विलिंग टू एंड दे आर स्केयर्ड टू एंटर द वाटर, तो फिर उस केस में आप कैसे ट्रीट करते हैं? सो इंडिया है ना, कभी भी स्विमिंग का कल्चर नहीं रहा है, राइट? एज यू राइटली अग्री. फॉर मोस्ट ऑफ द पेशेंट्स जो हम देखते हैं वो 90% है हाइड्रोफोबिक. उन्हें पानी में जाने डर लगता है, उन्हें लगता है कि मैं आई विल ड्राउन इनसाइड द वाटर या स्लिप हो जाएंगे और समथिंग लाइक इट. बट आई वॉन्ट टू एड दिस वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट दैट एक्वा थेरेपी हमेशा शैलो वाटर्स में किया जाता है, लाइक 4 feet. द इंडियन स्टैंडर्ड हाइट इज अराउंड 5 feet. Average height is around 5.5 feet, right? So it is always done in not the deeper waters, but it's in the shallow waters and always supervised by a physiotherapist inside the water. So there is always one physiotherapist and one patient. So starting अगर patient हमें बताते हैं कि I am very hydrophobic, मुझे डर लगता है, तो 1 or 2 sessions is always a mental adjustment with the water, and slowly and gradually हम इसको उनको educate करते हैं, assurance देते हैं, and then how it the journey starts with aqua physiotherapy. So basically ये aqua therapy किसके लिए सबसे ज़्यादा यूजफुल है या किसको सबसे ज़्यादा सूट करती है? बिकॉज एज यू सेड बहुत सारे टाइप के पेशेंट्स आपके साथ आते हैं, बट व्हाट टाइप ऑफ पेशेंट्स यू सी द मोस्ट? So as I rightly said कि aqua therapy सबके लिए है, starting from a kid से लेके elderly patients तक, because it's a very safe environment of exercise. So kind of conditions called arthritis, बैक पेन है, नी पेन्स है, जो बहुत अच्छा रिजल्ट्स देते हैं व्हेन इट कम्स टू एक्वा थेरेपी. ऑल्सो ओबेसिटी,
There is a lot of joint a big stress. problem in India that we are seeing. That's a very big problem, as we rightly know, the eating habits, lack of sleep, lack of nutrition, diet, and all. Entire lifestyle And, change. yeah, entire lifestyle. So obesity, where there is a lot of joint stress on the the around the body. So that's where aquatherapy is a very smarter move. कि हम पहले aquatherapy करते हैं, we become very confident with the exercises, we reduce a little weight and all, and then we shifted to the land rehabilitation, like land therapy. Okay. So that's I feel that aquatherapy, we don't differentiate, but starting any exercise, it has to be a combination of aquatherapy along with land therapy. Since aquatherapy के इतने सारे benefits है that we come to know today, ये क्वेश्चन एक माइंड में आना है कि अभी तक एक्वाथेरेपी इंडिया में इतना पॉपुलर, आई वोंट से पॉपुलर बिकॉज देखने जाए तो अभी भी उतना पॉपुलर नहीं है, बट आई थिंक डॉक्टर्स लाइक यू आर ब्रिंगिंग इट इनटू द ट्रेंड. बट फिर ये पहले इंट्रोड्यूस क्यों, मतलब आपको क्या लगता है कि ये कभी स्टार्ट हुआ है ये कॉन्सेप्ट, या कहाँ से आता है इसका ओरिजिनेशन? See, though originally it is from the European countries basically, where जब भी पहले के ज़माने में, जैसे जापान में हम जानते हैं अबाउट ऑनसेन बाथ्स, right? There are something concept called as an onsen bath. Or Romans and Greeks used to be using this hot water springs. हाँ, हमारे यहाँ पे भी, इंडिया में भी है हॉट वाटर स्प्रिंग्स इन मणिकरण एंड ऑल, वेयर पीपल से जैसे हम पानी में स्टेप इन करते हैं तो हमें बहुत अच्छा लगता है, एंड हमारे कुछ पेन और एक होते हैं वो कम हो जाते हैं. सो दीज आर वेरी एंशियंट ट्रेडिशंस जो फॉलो हुए हैं, एंड स्लोली एंड ग्रेजुअली आई ऑल्सो वॉन्टेड टू एड अ वेरी ब्यूटिफुल स्टोरी अबाउट देयर वॉज अ US president called Mr. Roosevelt. And he had a polio. Okay. And once he started stepping in the water, he could see a great difference in him, compared to the exercise and compared to his walk and everything. So entire journey has started from all these small concepts which has come over the ancient years actually. So I think this concept is very very useful for Indians, as you said, क्योंकि back pain, knee pain and obesity ये बहुत बड़ा problem है हमारे country में. Yeah, very common. I think 5 in 4 people are suffering from this, right? Yeah, right. That's the statistics. So I think now we have Dr. Chandni Mehta for you all to consult to her अगर ये एक problem. Yeah. Even you are one of them who are facing this. So she is the founder of Aquamax, and the very right person to go with respect to your aquatherapy. But मैम एक क्वेश्चन ये आता है कि क्या ये ज़रूरी है, मतलब अगर किसी को, फॉर एग्जाम्पल इफ आई एम फेसिंग obesity, how many number of sessions do I require for this? A few SOPs that we have created. हम सब पेशेंट को पानी में नहीं डालते हैं. There is certain type of protocols that we follow. Only after a proper consultation or any physiotherapy assessment, then only we take the patient inside the water. Okay. There is a thorough check of the patient assessment, or number of session. It all depends upon the goal that we because physiotherapy is always a goal oriented treatment. हम एक goal सेट करते हैं, जैसे अगर सपोज फॉर एन एग्जाम्पल कि अगर पेशेंट आता है फ्रैक्चर के लिए, बट द एज देखना है हमें, अगर इफ़ ही इज़ अ स्पोर्ट्स प्लेयर देन रिटर्न टू द स्पोर्ट्स वाला रिहैब होता है हमारा. इफ़ ही इज़ एन एल्डरली पेशेंट, सो उनके ADLs पे हमें वर्क करना है, लाइक एक्टिविटीज़ ऑफ डेली लिविंग के उन पे वर्क करना है. तो फिजियोथेरेपी इज ऑल अबाउट गोल ओरिएंटेड ट्रीटमेंट्स वेयर वी सेट अवर गोल्स ऑन द with the consultation with the patient and proper physiotherapy assessment. Okay. Yeah. So it depends on patient to patient. It always varies from patient to patient. Yes. You mentioned aquatherapy is all about doing exercises and having a therapy inside water, inside pool. तो क्या ये पॉसिबल नहीं है कि लोग उनके सराउंड के पब्लिक पूल में जाके करें, या सिर्फ कोई प्रोफेशनल या सर्टिफाइड एक्वा फिजियोथेरेपिस्ट के पास ही जाना पड़ता है? Yeah, so I would like to address this कि a certified physiotherapist is very important for an aquatherapy sessions, especially when it comes to एक न्यूरो रिहैब में आता है. जब
जो patients न्यूरो रिहैब मतलब Yeah. for So my neuro knowledge. rehab is patients who have paralysis, Parkinson's, Okay. or any brain related what you say, the neuro rehab basically. तो वैसे कोई conditions में public pool जब भी हम बताते हैं तो it is very challenging. Challenging in the sense patient को हम पहले transfer कैसे करेंगे पानी में? Because everywhere in India it's an open pool and it's always a dig-in pool actually. So transferring of the patient inside the water is very challenging. And after the therapy, usually when you do a water therapy, आप थोड़े heavy हो जाते हैं. तो transferring again back out of the pool. So that transfer of the patient is very challenging when you say a public pool. And it's very important to have a certified physiotherapist because it is different from the land rehabilitation. जो land physiotherapy हम करवाते हैं उससे थोड़ा different है. There are many techniques that we use called as Halibut technique, Padragas ring method. There is something called as an IG. That is Watsu. These are specific techniques designed for specific conditions. So ये सब techniques हम use करते हैं. And इसकी एक proper certification training होती है. There are many certified trainings, foundation courses and everything. So I would like to say it's very important to go to a certified aquatic physiotherapist to do your proper rehabilitation. Okay. Yeah. But अगर एक बार for example किसी ने आपके पास आके या certified aqua physiotherapist के पास आके they once understood that what is to be done, तो फिर क्या वो same process वो चीज़ अपने घर पे वो try कर सकते हैं? घर पे see nowadays looking to this lot of corporate societies which has come, the high end societies, सबके यहाँ पे swimming pools है, right? So I say कि जब भी unless and until a certified aquatic therapist does not guide you with that direction कि ma'am your rehabilitation is done, now you can use a public pool to just walk in the water or do some kind of activities. तब I think it is recommended but not without that. So एक guidance की ज़रूरत एक guidance की हमेशा ज़रूरत रखो so that हम कोई wrong treatments ना करें. Okay. या क्योंकि पेशेंट्स को जनरली आइडिया नहीं होता है इसलिए शायद हमें एक्वा फिजियोथेरेपिस्ट की और दिस इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट कि पानी में हम कोई भी एक्सरसाइज ओवर एक्सरसाइज नहीं कर सकते. वी कैन ऑल्सो क्रिएट एन इंजरी right in water so there is a very guided treatment with the supervised professionals. कोई भी चीज़ हम ओवर एक्सरसाइज कर लेंगे तो हमेशा पेन एग्रीवेट भी हो सकता है. So which is very important to I want to address this that just seeing our reels or just seeing our stories then immediately just don't step in. We are always a call away. हम आपको हमेशा कॉल पे भी गाइड कर ही सकते हैं so that आप एक ऑप्टिमल रिहैब को यूज कर सकते हैं. Absolutely. But क्यों आपको लगता है कि इंडिया में ये पॉपुलर इतना क्यों नहीं है? बिकॉज इट्स सो गुड दैट विदाउट मेडिसिन, बिकॉज देखने जाए तो आगे चल के ओवर कंजम्पशन ऑफ मेडिसिन भी बॉडी को हार्म करता है. अदर वेज आर ऑल्सो देयर फॉर treatment and for therapy, but this looks, I mean this sounds to be like very good because naturally अगर आप नहीं कर सको तो उससे बेटर कुछ भी नहीं होता. I agree. But इंडिया में तो फिर ये इतना पॉपुलर क्यों नहीं? See, it is always a saying that the concept is from the Western countries and India कभी भी culture swimming का रहा ही नहीं है. So and infrastructure हमारे यहाँ पे इतने infrastructures भी develop नहीं है जहाँ पे हम ये therapy pools बना सके. So there are different types of pools for therapy. You can say the therapy pool is there are many types of pools, but the therapy pool is a temperature controlled pool. Okay. India being a very hot and humid kind of environment, overall Absolutely. when you see, except the north and northeast when you go, हमारे यहाँ पे infrastructure considering the population बहुत चैलेंजिंग है. पहले तो हम स्टैंड अलोन बिल्डिंग ही मिलती थी. अभी जाके विद सो मेनी ऑफ एडवांसमेंट देयर आर लॉट ऑफ पूल्स अवेलेबल इन द सोसाइटीज नाउ. सो इंफ्रास्ट्रक्चर इज वन ऑफ द बिगेस्ट चैलेंज. व्हाई इट इज नॉट गेटिंग पॉपुलर?
Yeah, the main vision for Aquamax, I want to say that is to have this treatment more affordable and accessible to the normal economical crowd. कि हम इसके और affordable बना सकते हैं. So is general aqua therapy affordable to normal people या अप्रॉक्स अगर हमारी ऑडियंस को जानने की अप्रॉक्स फॉर देम फॉर वन सेशन इफ दे आर सीइंग दिस पॉडकास्ट और अगर उनको लगता है कि नहीं हमें जाके अभी ये नया टाइप अप्रोच करना है सो व्हाट वुड बी उनके दिमाग में एक रेंज आना चाहिए फीस के लिए Yeah, I want to rightly say that see aqua therapy is not new. It's a next standard of treatment. Okay. कि जहाँ पे आपका रिहैबिलिटेशन प्रोसेस छोटा होता है कम टाइम में हमें बेटर रिजल्ट्स मिलते हैं यू नो और अर्ली स्टेज में जहाँ पे हम लैंड थेरेपी बहुत चैलेंजिंग है पेशेंट्स के लिए वहाँ पे एक्वा इज अ वेरी सपोर्टिव थेरेपी यू कैन से सो considering this few sessions of aqua therapy combined with a proper land therapy gives beautiful results and cost wise if you will see I don't see any challenge now post COVID when you say people are very much health aware right very much health aware and they have also accepted this thing that preventive is always better yeah preventive is always कि हम पहले ही हम उसका precautions ले लें so I don't see any challenges and with this developing country like India now you can say there are so many aquatherapy centers which are coming up lot of physiotherapists अपने आप को train कर रहे हैं after seeing the results for aqua physiotherapy so I feel it's very affordable to the normal crowd very so जितना ज़्यादा access बढ़ेगा शायद उतना और affordability yeah the more it's more like a demand and supply chain right it's a demand and supply chain wherein the higher the centers will come up the lower the fees. A very big question. Aqua therapy is medically prescribed? So yes, aqua therapy is very safe, supportive and definitely an evidence-based and also medically prescribed therapy. Okay. Wherein you know there was always a quote doctors used to tell कि swimming is one of the best form of exercise right yes. वो तो हमने हमेशा डॉक्टर्स से सुना है so as and when जैसे जैसे you know therapy pools develop हो रहे हैं अभी इंडिया में and there are so many neurosurgeons orthopedic surgeons who have started knowing about it have started prescribing us the patients like you go for hydrotherapy you go for aqua therapy and you know that will be better for your knee pain, back pain and everything. Correct. So it is definitely a medically prescribed therapy. Absolutely. And the last question that we're taking very important. Now since हम लोग ने इतनी सारी बातें की है aqua therapy, I'm sure बहुत लोगों को लगा होगा कि let's give it a try, let's give it a chance. Yeah. Again, there is no better person than Dr. Chandni Mehta, the founder of Aquamax, in front of you all to contact her and reach out to her on this. So, ma'am, to give them the more information about the various facilities that you have at Aquamax and what all you do there. Yeah. So Aquamax is a holistic physiotherapy center wherein we have a land-based therapy along with an advanced therapy called aqua therapy. Okay. Right? It's a temperature controlled pool developed inside the clinic and where we have aqua cycle, aqua treadmills. Basically, that's also a separate chamber that we have. Treadmill, but in the water. In the water, it's an electronic treadmill, a very safe treadmill inside the water. Interesting. Yeah. So it has a holistic approach where we have land therapy, exercise therapy along with aqua therapy, which gives best of the results. So all this at one place in the Aquamax. Yes. That's amazing. Winding up, what's one thing you would like to say to the audience about where do you see aqua therapy is going to go in future in India? Yeah, aqua therapy is very promising and the future is very bright with aqua therapy. There are so many physiotherapists who want to become an aquatic physio. So and aqua therapy, like aqua rehabilitation, is a need of an hour now. It's very important to have an early mobility where land exercise are challenging
जहाँ पे काफ़ी पेशेंट्स हैं जिनके लिए लैंड एक्सरसाइज इनिशियली रिहैब में बहुत चैलेंजिंग है, वहाँ पे एक्वा थेरेपी इज़ अ सपोर्टिव थेरेपी एंड which gives very good results and very good outcomes for the entire process of rehabilitation. थैंक यू सो मच चांदनी मैम, एंड इंडीड वी आर सो प्राउड कि बहुत कम डॉक्टर्स हैं इंडिया में जो एक्वा थेरेपिस्ट की तरफ और ये पूरे एक इनिशिएटिव को सपोर्ट करें. वी आर सो प्राउड कि हमारे पॉडकास्ट पे उनमें से एक डॉक्टर आज आए हो. एंड थैंक यू सो मच चांदनी मैम फॉर दिस एंटायर पॉडकास्ट. आई थिंक दिस वॉज वन ऑफ द मोस्ट engaging and insightful podcast था, because ये टॉपिक बहुत नया है. Not too many people know about it, बल्कि उसके benefits इतने सारे हैं, तो people must know about it, and I think you have played a huge role in creating that awareness today. Thank you so much. So I want to thank you, Kruta, that thanks for reaching out to us, and so you are also a part of our journey of Aquamax of creating aquatherapy awareness in India. So it's not only about the rehab part, but एक awareness India में जो create करना है in respect to aquatherapy. So I think I want to thank you also, because now you are also part of that journey. Thank you so much. Thank you so much. Yeah.